Konbien de fwa nou finn rate, nou finn pese dan nou lavi pase, ou mem nou finn fer seki Bondie pa'nn demann nou fer, ou nou pa finn fer seki Bondie finn dir nou fer. Me malgre sela, Bondie li atann twa. Li atann kan to revini, li dir, "Mo tifi, mo garson, mo atann kan to retourne." Lor le tronn de lagras, nou kapav aprose avek asirans. Nou repanti, Bondie li rapel nou ki li finn donn so lavi, li donn so disan pou sak pese ki to kapav komet. Dan so leker damour, li akeyir twa, lebra gran ouver. Akoz samem se matin, nou aprose avek mersi, avek rekonesans. Parski Segner, san twa, nou ti pou bien lwin, bien, bien lwin. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Lor lakrwa, dan to leker ti ena nou. Dan to regar damour, to trouv nou, to get nou. Alelouya. To vey lor nou, Segner. Nou pa merite, nou pa ti merite, me se selman par ta gras, Segner. Se matin, mo vini avek mersi, avek aksion de gras pou tou seki to finn fer. Mo leker li deborde de rekonesans, Papa. Oh, Jésus, je viens à toi, au trône de la grâce, t'apporte ma louange. Tu es assis dans le ciel, tu sièges au milieu de louange de ton peuple. Oh Jésus, oh Jésus, je viens à toi, au trône de la grâce, t'apporte ma louange. Tu es assis dans le ciel, et tu sièges au milieu de louange de ton peuple. Acclame le Seigneur ce matin, peuple de Dieu, pou tou seki li finn fer. Mersi, alelouya. Mersi, Zezi. Mersi, Papa. Alelouya. Alelouya. Se matin, nou pou sant Zezi resisite. Labib li dir, si nou pa krwar ki Zezi finn resisite, si Zezi pa ti resisite, li dir tou seki nou pe sante, levanzil ki nou prese, tou seki nou pe dir, li dir mem nou lafwa, li ti pou initil, li ti pou venn, li ti pou vid. Me tousala, li vinn reel, parski Zezi finn resisite. Alelouya. Dan Akt 2, mo bien kontan sa verse la, li dir, lamor pa'nn kapav, li pa finn et posib pou lamor retenir Zezi. Ti ena enn lager ant lamor e lavi. Zezi ti reprezant lavi. Lamor pe retenir Zezi, me o bout de trwa zour, Zezi resisite. Alelouya. Se matin, nou pou sant Zezi resisite. Alelouya. Nou tap lame ansam, alelouya. Ansam, li finn mor pou mwa, alelouya. Li finn mor pou mwa, li finn mor pou mwa laba, li finn mor pou mwa, pou li donn mwa lavi. Ros la'nn avanse, ros la'nn avanse, ros la'nn avanse. Zezi finn resisite. Lamor pa'nn kapav, lamor pa'nn kapav gard li, lamor pa'nn kapav gard li dan sezour de mor. Tonbo inn vid, tonbo inn vid, tonbo inn vid. Zezi Zezi finn resisite. Redir, li finn mor pou mwa, aleluya. Li finn mor pou mwa. Li finn mor pou mwa laba. Li finn mor pou mwa. Li donn mwa lavi. Hosanna avanse. Hosanna avanse. Hosanna avanse. Zezi finn resisite. Lamor pa'nn kapav, lamor pa'nn kapav gard li, lamor pa'nn kapav gard li dan sezour lemor. Tonbo inn vid, tonbo inn vid, tonbo inn vid. Zezi finn resisite. Lev lame ansam, aleluya. Lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Li finn mor pou mwa, aleluya. Li finn mor pou mwa. Li finn mor pou mwa laba. Li finn mor pou mwa. Pou li donn mwa lavi. Hosanna avanse. Hosanna avanse. Hosanna avanse. Zezi finn resisite. Lamor pa'nn kapav. Lamor pa'nn kapav. Lamor pa'nn kapav gard li. Lamor pa'nn kapav gard li dan sezour lemor. Tonbo inn vid, tonbo inn vid, tonbo inn vid. Zezi finn resisite. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Lame lao, lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Zezi. Lame lao, lame lao, tou zanfan, lame lao, nou loue nou Lerwa. Seki to parol dir mwa ete, samem ki mwa ete an twa. Seki to parol dir mwa ena. Ki nou ena, aleluya. Samem ki nou ena lotorite, pouvwar, aleluya. Seki to parol dir mwa ete, samem ki mwa ete an twa. Seki to parol dir mwa ena, samem ki mwa ena an twa. Aleluya, aleluya. Kone, sa ve dir ki nou ena lotorite, nou ena pouvwar. Kone, nou pa pe koz loto, bato, nou pa pe koz sa la, la. Nou pe koz nou pozision an Kris, nou lidantite an Kris. Alelouya. Nou stati an Kris. Alelouya. Nou bann zanfan Bondie, nou bann eritie di rwayom, de la site seles. Alelouya. Samem ki nou ena an Kris. Alelouya. Ki nou ete an Zezi, nou bann zanfan Bondie, bann fis, bann fi de Dieu, du Dieu très haut. Alelouya. Akoz mem se matin, pep de Dieu, mo ti a kontan ki ou deklar seki ou ete. Satan, li enn manter. Li pou dir, to deryer laport, to deryer midi, to enn kikenn ki krintif, to pa pou avanse. Se matin, nou dir, seki Bondie ki'nn dir, samem ki mo ete, samem pe realize dan mo lavi. Alelouya. Nou lev nou lame ansam, nou fer enn deklarasion ansam. Alelouya. Seki to parol dir mo ete, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki mo ena an twa. Seki to parol dir mo ete, Papa, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki mo ena an twa. Seki to parol dir mo ete, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki mo ena an twa. Seki to parol dir mo ete, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki mo ena an twa. Seki to parol dir mo ete, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki... Enn dernie fwa, alelouya. Seki to parol dir mo ete, samem ki mo ete an twa. Seki to parol dir mo ena, samem ki mo ena an twa. Alelouya. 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 Mersi, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Alelouya. Alelouya. To kone, kan nou pe sant sa san la, mo pans Ezai 61. Li dir ki lonksion Bondie, sa bonn nouvel ki nou finn gagne la, li'nn tir bann dimoun de la cendre. Alelouya. Li'nn tir zot du deuil. Li'nn donn zot enn lwil de zwa. De la cendre, de la boue. Nou ti anba net. Seki Bondie fer avek nou, li elev nou, li met enn kouronn lor nou latet. Se seki Labib ki dir, hein? Se pa nou ki dir sa. Bondie, li dir, à ceux qui ont l'esprit abattu, li donn enn manto de louange. Alelouya. Akoz nou dir, Segner, kot mo ti pou ete? Nou ti meprize, abandone, mis à part, perdi, delese. Me to'nn avoy to lame, to finn lev nou. Zezi, tomem sa sime. Alelouya. Lev nou lame bien o. Nou pans tou seki Bondie finn fer pou nou. Alelouya. Pans bann bienfe de Die dan ou lavi. Alelouya. San lemor, san to lagras, abandone, rezete, meprize, to finn vinn ver mwa, to finn atrap mo lame, to pardonn mwa. al lev nou lame bien o. Dir bann mersi. Dir mersi. Si ou pa kone kouma pou dir mersi, parl an lang. Parski se osi bann mersi exelan. Parl an lang, peuple de Dieu. Koz ek Bondie ce matin. Le sauveur de ou lam. Celui qui vainc l'adversaire de ou lam. Celui ki ti kondann ou, ti pe vinn kont ou. Bondie finn defann twa. Aleluya. Mersi, Papa. Mersi, Zezi. Oh, non, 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 sa. Chante en langue, peuple de Dieu. Alléluia. Kot mo ti pou ete, aleluya. Kot mo ti pou ete, dan sa lemond san to lagras, abandone, rezete, meprize, to finn vinn ver mwa. Aleluya. Bidi kalama shidi bidi kele blidi kele blidi ke. Blidi kala blana shele blidi. Kote kalamana shidi bidi kalamana zaya. Aleluya. Oh, gloire à toi, Seigneur. Gloire. Louange à toi, notre Dieu. La puissance est à toi. Alléluia. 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 Oh, gloire à toi, Seigneur, tu es merveilleux. Nous comptons toi, Seigneur. Alléluia, Seigneur, gloire à toi. Solomon, sekele, vengele, venge. Jelebede, kalabada, kalabada, kalebedeke. Jelebede, kalabada, salamana, zai. Zezi, tomem sa sime ki laverite. Odi bikalama sikele menge. Tomem selwi ki geri. Alléluia, Seigneur. Wi, tomem ki amenn lape. Zezi, mo krwar. Oya masikele mekana zanize. Alléluia, Seigneur, gloire à toi. Alléluia. Oh, shalabake, shalabake. Alléluia, gloire à toi. To selwi ki geri, Seigneur. Nou ador twa, Seigneur. Alléluia, alléluia. Wi, Seigneur, napena lot ki twa. Sayamana zeleken sayana. Ledekelele. Alléluia. Nou glorifie twa de tou nou leker, Papa Selest. Tomem le Die veritab. Alléluia, Seigneur. Oh, gloire à toi, notre Dieu. Shibidika. Nou ouver nou leker se matin à la présence de Dieu. Nou evit tout distraction. Alléluia. Nou glorifie le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Oribikai nisikirikendo zan zeidike. Alléluia. Oh, gloire à toi, Seigneur. Oh, gloire à toi, Seigneur. Oribikai nisikirimiana zan zeidikendo zan zei. Alléluia. Yebese. Sebek, sebese. Alléluia. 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 Sekelamande, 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 lamanda, lamanda, sekelamande. Alléluia. Alléluia. Seke salaman, seleke la salabalazai. Lele kalabalan, seleke le ban salazai. Alléluia. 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 Oh, gloire à toi. Oh, debe karabade, karabade, kedebe, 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 ke. Satan finn vinki. Satan finn vinki. Satan finn vinki. Satan finn vinki. Alléluia. Satan finn vinki. Alléluia. Ose, ose, ose. Alléluia. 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 Oh, gloire à toi. Oh, shedebele, kedebele, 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 kedebeke. Sedebe, kedebe, kedebe, kadabaka. Shiribi, kedebele, ke. Alléluia. Blidi, karama, sedebeke. Nou tap nou lame bien for. Seke salamai. Ke salamai. Sikalamai. Salamase. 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 Oh. Ke salamase. Ke salamase. Bendanase. Sayama, sayama, sayanama, salai. Salamazai. Selebele. Selebele. Pli for ki sa. Say, Alléluia. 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 Oh, shakarama, shokorama, sekeremeke. Sherebe, karama, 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 zana, karama, zana, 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 zerebe, karama, serebe, ke. Alléluia. Oh, shalama, se. Shalama, se. Shalama, se. Shalama, se. Sonde, zai, na, zerebe. Shalama, zerebe. Alléluia. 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 Nou tap nou lame bien for pou Lesegner se matin. Alléluia. Nou glorifie twa de tou nou leker, Seigneur. To merit laglwar, to merit lalouanz, to merit laselebrasion, Seigneur. La célébration est à toi. La célébration est à toi, Seigneur. Alléluia. La célébration est à toi, Seigneur. Nous célébrons ton nom, Seigneur. Parski to finn gagn gran viktwar. To finn vink Satan pou touzour. Alelouya. Zezi finn ranport enn gran viktwar. Li triyonf de Satan pou touzour. Alelouya. Mersi Segner. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, merci Seigneur. Louange à toi. Bonjour, frères et sœurs en Christ. Nou glorifie Lesegner de tou nou leker, nou selebre so nom an tou tan. Nou selebre le nom de Jésus-Christ an tou tan. Mersi Segner pou sa viktwar ki li'nn gagne la, se enn viktwar pou touzour sa. Li pa pou gagn defet, apre pou regagn viktwar ankor la. Li finn fini gagn viktwar pou touzour. Lor lamor, lor lapwisans de lanfer. Eski zot la mem? E Zezi Kris oule ki nou amenn enn lavi plis ki vinker. Triyonfan an tou tan. Dakor, frer e ser an Kris? Li telman inportan, mersi Segner. E si nou fer sa konfesion la ansam de tou nou leker, nou pou dir, Seigneur mon Dieu, nou apros noumem devan twa ce matin, dans le nom de Jésus. Parski nou kone, Segner, ki to prezans li la, e nou pou glorifie twa an tou tan. Mersi pou to parol ki pou ekler nou, ki pou instrir nou, ki pou fortifie nou pou to laglwar. Dans le nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Hébreux chapitre 2, verset 14. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Alléluia. Nou pou demann zot ekout atantivman laparol de Dieu. Kifer? Parski kan nou ekout atantivman, nou pou konpran ki Bondie pe dir. E sa pou benefik pou nou, pou nou lavi spiritiel. Se Die ki permet ki ena legliz. Mersi Segner, gloire à Dieu. Se pa nou ki kre sa. Se pa nou ki dir, bon, nou ti a kontan enn zour enn minister ki apel paster dan legliz. Se pa nou ki anvi sa. Dan Efezien, li dir nou tre klerman, se Die ki etabli. Kifer Die finn etabli bann serviter, bann servant dan so rwayom? Parski li konsian ki ena bann responsabilite. Li konsian ki lepep de Die, zot bizin grandi dan lavwa di Segner e ki zot bizin fer lexperyans toulezour avek li. Akoz samem ki Die finn etabli bann minister dan legliz. Mersi Segner, gloire à Dieu. E enn parmi bann minister, se le minister pastoral ki mo deza pe fonksione devan zot. Kot nou perd bann troupo di Segner, nou instrir zot, nou nouri zot dan laparol de Die, nou montre zot ki zot bizin fer, me nou gid zot dan lavwa di Segner. Sa se le minister pastoral ki Bondie finn mete dan legliz. Se pa mwa ki anvi vinn enn zour enn paster. Mo pa finn otonomman pou vinn enn paster devan zot. Se Die ki etabli bann dimoun lor legliz pou responsab nou. E li inportan ke nou, kom bann zanfan de Die, nou soumet a lavolonte de Die. Kan Die li met enn kikenn lor nou lavi, nou bizin soumet nou a Die an nou soumetan a selwi ou sel ki Bondie finn met lor nou lavi, li telman inportan. E kan nou pe soumet a selwi ki Die finn etabli, nou pe soumet a Die limem. Parski nou pa kapav dir a Die, nou pe soumet devan twa, e so bann serviter ki devan nou, nou pa soumet. Nou bizin soumet nou a lavolonte de Die otraver de so bann serviter, de so bann servant ki li finn etabli lor legliz. Mersi Segner. Hébreux, le chapitre 2. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Get ki dir nou, frer e ser. Hébreux chapitre 2, le verset 14. Ainsi donc, puisque les enfants participent au sang et à la chair, Jésus a y également participé, afin que par sa mort, Jésus anéantisse celui qui a la puissance de la mort. Zezi Kris li rann nil lapwisans de lamor, setadir lediab. Kisannla ki ena lapwisans de lamor? Se lediab. Lediab, pep de Die, par lamansonzri, li finn gard bann dimoun dan lamor. An dezobeisan a Die, lom e lafam, zot finn permet ki lamor li existe. E Labib dir nou, frer e ser, ki par Zezi Kris so lamor, Li finn aneanti lapwisans de lamor. Depi Adan e Ev, lamor finn regne. E tou dimoun finn per lamor. Se enn mo afre kan nou dir lamor. Ena boukou de zan, zot panse, zot gagn per kan zot tann dir lamor. Me enn anfan de Die, se enn kikenn ki finn vink lamor atraver Zezi Kris. Lamor ki lontan ti pe regne, ti pe kontrol nou, ki ti ena pouvwar lor nou lavi, li nepli ena pouvwar lor nou mintnan. Parski Zezi Kris finn vink li pou touzour. E nou mintnan, kouma enn anfan de Die, nou viv dan laviktwar avek Lesegner. Pou nou, pep de Die, lemo lamor, li pa vreman existe. Pou nou, lamor ve dir sinpleman enn separasion. Kan nou kit lekor de set ter e nou al avek Lesegner. Se sa ki ve dir lamor pou nou. Enn separasion. Lapot Pol dir, "Mo ti a kontan kit sa latant dan ki mo ete la." Li apel so lekor enn latant. Li dir, "Mo anvi kit sa latant dan ki mo ete la e mo anvi et avek Lesegner." Selman li dir, "Mo bizin terminn lavizion, lamision lor mo lavi." Pep de Die, Zezi Kris, par so lamor, li finn aneanti lapwisans de lamor. Et qu'il, verset 15, délivra tous ceux qui, par la crainte de la mort, étaient toute leur vie retenus dans la servitude. Par la crainte de la mort, nou ti enn esklav. Nou ti pe viv dan lesklavaz. Nou ti ansene. Laper ti kontrol nou leker. Nou pa ti pe viv dan liberte. Nou ti pe viv toulezour dan lakrint, dan laper. Mintnan, an Zezi Kris, kan nou finn krwar dan Zezi Kris, ki finn vink lapwisans de lamor par so lamor, pep de Die, nou triyonf sir lamor. E ou kone kouma Zezi Kris finn triyonf de lamor? Toutaler, Jason finn dir sa dan so kantik, dan bann kantik ki ti pe sante. Kouma Zezi Kris finn triyonf de lamor? Kouma Zezi Kris finn triyonf de lapwisans de lamor? Li'nn resisite. Larezireksion di Segner Zezi Kris defini pou nou klerman ki Zezi Kris finn vink lapwisans de lamor pou touzour. Zezi Kris pa pou revinn lor later pou remor lor later e pou resisite ankor enn fwa. Zezi Kris finn resisite pou touzour e finn vink lapwisans de lamor pou touzour. Afin ki apartir mintnan, pep Die, an krwayan an Zezi Kris, an krwayan dan sa rezireksion, nou kapav viv enn lavi ranpli de vi, de viger e dasirans devan lafas de Die. Eski zot la mem? Li telman inportan, li telman inportan, li telman inportan. Bon, sa se nou lintrodiksion, sa se nou lantre. Zezi Kris finn vink lamor, lapwisans de lamor par so rezireksion. Pou touzour. Afin ki nou, mintnan, nou kapav viv dan laviktwar, triyonf sir lamor. Zezi Kris dir, li pa dir kan nou krwar an li, nou pou ena lavi eternel. Ki li dir? Li dir kan nou krwar an li, nou ena lavi eternel. Ki ve dir lamor nepli ena pouvwar an nou lemoman ki nou krwar dan Zezi Kris. Kan nou krwar dan so rezireksion. Sa osi, Jason ti dir toutaler la. Li ti dir ki si Zezi Kris pa ti resisite, nou pe krwar dan vid. Nou lafwa li venn. Nou lafwa pena linportans. Se parski Zezi Kris inn resisite ki nou ena lasirans ki tou lapriyer ki nou pou fer devan lafas de Die, li pou et exose. Parski Labib dir nou Zezi Kris pe asiz a ladrwat de Die, e ki li pe fer? Li pe intersed pou nou. Kouma enn kikenn kapav pe asiz a ladrwat de Die azordi, mintnan la, si li pa finn resisite? Sa se laprev ki Zezi Kris finn resisite. Akoz mem ki li ankor vivan e li pe intersed pou nou. Mersi Segner, gloire à Dieu. Mo pou demann zot ouver zot Labib osi se matin, par la grâce de Dieu, dan Efezien le sapit 4. Efezien le sapit 4. Mersi Segner, gloire à Dieu. Efezien sapit 4, le verset 27. Labib dir nou Zezi Kris finn vink lediab, lapwisans de lamor ki ti kontrole par lediab, par so rezireksion. Mintnan, isi, li dir fode pa nou donn akse o diab. Ki vedir Zezi Kris finn vink lapwisans de lamor. Li finn vink lapwisans di diab par so lamor e so rezireksion. Me sa nanpes ki nou bizin veye dan nou lavi spiritiel. Ki nou pa donn akse o diab. Zezi finn vink li. Me pa pou otan ki li ankor pe triyonf lor lavi bann dimoun. Pa pou otan ki li ankor ena pouvwar dan lavi bann dimoun. Kifer? Parski zot donn li akse, sa kikenn la. Li enn lennmi vinki, me li pe gagn viktwar dan lavi bann dimoun. Li pe triyonfe dan bann fami. Li pe triyonfe dan bann fwaye. Li pe triyonfe dan lavi bann dimoun, frer e ser, dan zot lavi spiritiel. E pourtan, Zezi Kris finn vink li. Eski zot mem? Li telman inportan. Nou bizin mintnan, nou ena enn travay, enn responsabilite. Se ki nou bizin pa donn li akse. Nou pa donn li akse. Parski kone ena enn santans ki repoz lor so lavi. Lor lediab, ena enn santans. Dan Matie 25, verse 41, li dir nou ki lediab finn, so letan li pou pas dan lazehenn, dan lefe de lazehenn. Akoz samem ki pep de Die, li pa ale laba li tousel. Li anvi ki nou osi nou akonpagn li kot li ale. Li anvi ki nou swiv li kot li ale. Me pep de Die, Bondie pa oule ki lediab li gagn akse dan nou lavi. E nou bizin veye aske lediab a okenn moman napa gagn okenn akse dan nou lavi. Epi li dir nou, verse 30, "N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption." Les mo dir enn zafer. Dan Efezien sapit 4, verse 27, li dir nou pa donn akse o diab. Me verse 30, li dir nou pa atriste le Saint-Esprit. Eski nou sey konpran sa enn ti kout? Kouma nou kapav atriste le Saint-Esprit? Se kan nou donn akse o diab. Kifer, hein? Parski le Saint-Esprit, kan Bondie finn donn nou le Saint-Esprit, li donn nou le Saint-Esprit pou ki le Saint-Esprit diriz nou dan sa lavi ki nou ena pou amene lor later la, parski nou bizin pas leternite avek Bondie. Bondie pa oule ki an kour de rout nou abandonn li, li pa le ki an kour de rout nou pa kontign mars avek li. Me Bondie, li finn met an nou so Saint-Esprit pou kondir nou dan tout laverite, kouma Labib dir. Ki arive, frer e ser? Kan kikenn li donn akse o diab, ki li pe fer? Li pe anpes le Saint-Esprit azir libreman dan so lavi. Parski ena de linflians, ena de pwisans. Lapwisans di Saint-Esprit, me ena osi lapwisans di diab. Swa enn kikenn li sou linflians de lapwisans di Saint-Esprit, swa li sou linflians de lapwisans di diab. Nou pa kapav anmemtan sou lapwisans de Die e anmemtan sou lapwisans di diab. Nou swa sou linflians de lapwisans di Saint-Esprit, oubien nou sou linflians de lapwisans di diab. Alor, kan nou pe donn akse o diab, kan lediab pe gagn lokazion dan nou lavi, kan lediab pe diriz, pe kontrol nou lemosion, nou santiman, pe kontrol nou lavi, le Saint-Esprit pe atriste. Kifer? Parski le Saint-Esprit pa pe gagn lokazion pou fer so travay dan nou lavi. Parski nou pe blok li, nou pe anpes li fer so travay. Me Die, li oule ki an tou tan le Saint-Esprit gagn pouvwar pou kondir nou, pou diriz nou. Eski zot la mem? Akoz samem ki li dir, fode pa nou donn akse o diab. Eski zot realize, frer e ser, ki a sak fwa ki lediab ki gagn lokazion dan nou lavi, dan ninport ki fason ki li gagn lokazion, eski ou kone, frer e ser, ki le Saint-Esprit pe atriste sa moman la? Parski Die, li oule ki so Saint-Esprit pran kontrol dan nou lavi. E le Saint-Esprit, li oule fer enn travay dan nou lavi. Li kontign fer enn travay dan nou lavi. Me li pa pe gagn lokazion fer li. Kifer? Nou pe donn akse o diab. A sak fwa ki lediab pe gagn lokazion, le Saint-Esprit pa kapav rantre, li rekile, li atriste. Dakor? Eski zot la mem? Eski zot pe konpran? Pep de Die, Labib dir nou tre klerman, sa diab ki Zezi Kris finn vink so pwisans, finn anianti so pwisans, lapwisans ki ti ena konsernan lamor lor nou lavi, par so rezireksion, Zezi Kris so rezireksion, sa diab la, li ankor la lor later. Li ankor partou lor later. Il sifi ki ou zet enn koudey, pa zet enn gran koudey, zet enn ti koudey lor seki pe pase dan lemond, ou kapav trouve, li fini definir ou ki zev ki pe manifeste dan lemond. Boukou de negativite, boukou de soufrans, boukou de krim, de viol, de rebelion, de dezobeisans. Pep de Die, se lediab an aksion. Se lediab ki pe al dan lanfer li tousel. Se lediab ki pe rod gagn bann dimoun dan sou so pouvwar, afin ki bannla kapav akonpagn li la kot li finn et kondane pou ale. Me nou, pep de Die, Die pa oule ki nou al kot lediab pou ale. Boukou de zan krwar ki Bondie finn predestinn nou pou al dan lanfer. Zame Bondie ti predestinn bann ras imenn pou al dan lanfer. Li dir nou klerman, mo redir ou sa verse la, dan Matie 25, verse 41. Li dir nou tre klerman, si ti kapav met li an atandan. Matie 25, verse 41, li dir nou, lediab finn rezerve pou lazeenn ansam avek so bann anz desi, so bann anz rebel, so bann anz ki pe la pe pous bann anfan de Die pou pas dan ladezobeisans, pou anpes nou obeir a Die. Lediab finn predestine pou al laba li, me li pa ale laba li tousel avek so bann anz. Li le gagn laras imenn, bann kikenn ki Die finn kre zot a so limaz, a so resanblans. Li anvi gagn zot dan so pouvwar. Me pep de Die, nou pa pou donn li akse. Nou pa pou donn li akse parski nou pa le ki Lesintespri atriste dan nou lavi. Ki son seki ti a kontan ki Lesintespri atriste dan so lavi? Lev so lame. Me ki son seki pa ti a kontan ki Lesintespri atriste dan so lavi? Lev so lame. Pwiski ou finn lev ou lame, ou fer sa konfesion la, dir, Segner Bondie, mo pe konpran to parol, ki a sak fwa ki mo donn akse o diab, mo pe atriste to Sintespri. To pa oule, Segner, ki mo atriste sa Sintespri ki to finn met dan mo lavi la. Parski to Sintespri oule kondir mwa dan tout laverite. Mo pou obeir sinpleman Lesintespri. Mo frer, mo ser an Kris, li pa par azar ki verse 27, lapot Pol dir avek bann Efezien, pa donn akse o diab, e verse 30, li dir, napa atriste Lesintespri. Li pa par azar sa. Li pe exort bann kikenn pa donn akse o diab, epi li isi li dir pa atriste Lesintespri. Me kan ou pe donn akse o diab, ou pe atriste Lesintespri. Se sa ki li pe dir. Kan ou pa pe donn akse o diab, ou pa pe atriste Lesintespri. Parski kan ou pa pe donn akse o diab, se Lesintespri ki pe kondir ou. Se Lesintespri ki pe diriz ou. Eski zot la mem? Li telman inportan. Bon, nou kontigne. Kifer fode pa nou donn akse o diab? 1 Pier sapit 5. Kifer nou bizin pa donn akse o diab? Kifer Bondie met nou angard? Kifer li averti nou? Kifer li dir nou pa donn akse o diab? Eski Bondie pe dir nou pa donn akse o diab parski nou pou gagn boukou lavantaz avek li, avek lediab? Bondie pa kontan, Bondie zalou. Li pa le ki nou ekout lediab, parski lediab pou donn nou boukou kiksoz. Non, frer e ser. Parski lediab, se enn lennmi de Die, sa. E Die pa oule ki so bann zanfan vinn asosie avek lediab. Nou pa kapav rant kamarad avek lediab. Enn anfan de Die pa gagn drwa rant kamarad avek lediab. Si nou rant kamarad avek lediab, lediab pe gagn pouvwar dan nou lavi, Lesintespri pe rekile dan ou lavi. Lesintespri bat alekar. Parski li pa pou kapav koabite avek lediab, Lesintespri. La kot lediab ete, Lesintespri pa pou vinn abit ansam avek li. Ou bizin konpran sa tre klerman. Die oule ki ou lavi, li enn lavi 100% pou li. Eski ou kone ki Die li enn Die zalou? Ou kone ki vedir zalou? Pa sa zalou negatif la, hein, zalou tou dimoun, ki li gagne, ki pa gagne, ki li gagne, ki li ena, ki li pena. Lazalou existe de sa kote la osi. Ki dimoun ena, ki pena, mo pa ti kontan gagn pou seki li ena, pa sa. Zalouzi dan lesans ki enn dimoun li apartenir a ou, ou trouv enn lot kikenn pe fer so letour. Ou deza eprouv sa? Personn pa'nn eprouv sa. Right? Ou deza marye? Personn pa'nn marye dan sa legliz la. Mo krwar ou kone ki mo pe dir ou. Die osi li zalou. Li pa sa zalou kouma nou la. Li zalou de nou kifer? Parski nou apartenir a li. Li pa le ki lediab vinn kanpe dan nou lavi. Li pa le ki lediab vinn dormi ansam avek nou aswar. Li pa le ki vinn parmi nou, li vinn fer enn sal dezord. Kan so Sintespri oule met lape parmi nou. Bondie oule ki nou regne parmi nou. So prezans regne parmi nou. Eski zot la mem? Pa donn akse o diab. Parski kan ou pe donn akse o diab, ou pe atriste Lesintespri. E si ou finn deza fer li, ou donn akse o diab dan ou lavi, ou les lediab kontrol ou lemosion, ou santiman, ou fason fer. Demann Bondie pardon pou ki Lesintespri li retourne. Pa pou retourne, pou ki Lesintespri kapav gagn kominion avek ou. Pou kapav kontign ed ou, kontign diriz ou kouma bizin dirize. Ou kapav kontan, ou kone ki pou arive, lediab pou met labwet devan ou. Li pou met labwet devan ou koumsa. Zame ou trouv sa ki apel bann ann, bann bourik. Nou pa nou, hein, mo pa pe dir ou la, hein. Kan ou pa kan mo koze, sa kan mo pa amenn pil la ankor la. Mo le kan mo koze, zot konpran ki mo pe dir. Pa mal interprete. Diab sa, sa apel diab si sa. Fer dimoun mal konpran laparol de Die, interpret laparol la dan lot fason. Zame ou trouv bann bourik, bann met karot devan li. Zot inn trouve? Zot pran karot la, zot met dan lamson, dan lakort, tini li sa devan so labous, li enn bourik li. Right? Li pou rod manz karot la, li ti manz karot la, la, li marse. Lediab fer sa avek nou souvan defwa. Li met enn labwet devan nou pou sedwir nou, pou sey met nou dan so piez, pou fer nou pas akote lavolonte de Die. Ou kone Bondie li averti nou souvan defwa. E nou bizin pran oserye kan Bondie li averti nou. Parski Bondie kan li averti nou, li averti pou enn bonn koz. Parski li kone nou pou tom dan piez devan. Parski lediab met devan nou enn karot. Li kapav met enn karot, li kapav met enn ninport ki zafer. Pou rod riz nou, fer nou sorti dan leplan de Die. Me nou, nou bizin res dan leplan de Die an tou tan. Parski kan nou finn donn nou lavi pou Zezi Kris, nou dir li nou pou kontan twa ziska ki to vinn sers nou. Nou ti dir, nou pa ti dir. An kour de rout, fode pa nou fer lediab vinn flerte avek nou. Ou kone ki apel lediab vinn flerte? Li rod vinn sedwir ou. Right? Bann dimoun ki marye, ki kone ki mo pe dir la. Right? Kan ou trouv enn kikenn koumans fer bann ti sourir inpe lwin, lwin avek ou, ou fini kone ki li pe dir par sa. Non? Vinn fer ou letour, fer bann ti komanter inpe soz la insinifian. Ou fini kone li pe rod met zet file la. Non? Lerla ki ou fer? Ou pas akote. Eski ou konpran? Lediab fer sa, frer e ser, dan lesans spiritiel. Lediab, li kapav permet enn sertenn laport ouver, zis pou sedwir ou, pou amenn ou dan enn plas kot ou pa bizin ale. Me ou bizin veye lor lavi spiritiel, ki ou an toutan dan lavwa di Segner. Ou pe obeir Lesintespri. Oh. Li kapav donn ou enn kiksoz zis pou piez ou, parski lediab li la pou sedwir. Me Bondie li la pou konvink. Kan Bondie li donn ou enn kiksoz, li donn ou enn kiksoz ki fer ou reste dan ou lavi e pou grandi avek sa. Me lediab li kapav met enn piez devan ou, zis pou zet ou anba. Li paret tou bo, kouma nou dir, me selman pou tonbe devan sa. Parski li enn piez sa. Eski zot la mem? Li telman inportan. Get ki li dir nou isi, frer e ser, dan 1 Pier sapit 5, verse 7, verse 8 plito. Soyez sobres, veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant. Li pe serse kisannla li kapav devore. Reziste li avek enn lafwa ki ferm. Ki lediab pe fer, frer e ser, aktielman la, la, mo pe koz ar ou la? Kapav lediab inn fini vinn kot ou zorey, inn fini dir ou, tak, to pe ekoute. To pa trouve sa paster la ki pe dir la? Sa selman li pe koz lor to mem la. Wi, mo pe koz lor to mem la. Mo pe koz ar twamem la. Parski Ledyab pou fer twa krwar ki mo pe koz ar twa, pou fer twa dir, mo repous sa parski fer la, paster la pe koz lor mwa la. Anfet, mo pe koz lor twamem la. Pou to kapav konpran ki laparol de Die dir. Parski si to persiste, to kontign fer to latet, to latet pou amenn twa kelkepar. E li pou tro tar lerla. Eski zot pe konpran? Li dir nou Ledyab, nou ladverser, dir avek mwa adverser. Ou ladverser, se pa ou paster, se pa ou mari, se pa ou madam, se pa ou zanfan, se pa ou patron, se pa ou ser oubien ou frer an Kris. Se pa sa ou ladverser. Ou ladverser, se Ledyab. Souvan defwa nou mank target. Ou kone kan nou mank target, nou pa atenn lebit, parski nou mank target. Ledyab fer nou krwar, be pa mwa sa, sa laba la sa. Sa laba la sa. Zame ou'nn trouve frer e ser, bann zanfan de Die, zot lager ant zot mem? Hein? Zame ou'nn trouv bann zanfan Bondie lager ant zot mem? Inkrwayab sa. Kouma enn zanfan de Die kapav lager avek enn zanfan de Die? Mo pa kone si mo'nn fer militer, mo krwar nou bizin fer enn zour, fer bann dimoun rant dan militer, dan lekan, pou vini servi nou dan kan militer. 5 met mem, mo pe kapav galoupe pou al rant dan kan militer. E mo kontan badine mwa, hein. Pa ni pran tou kiksoz an koler, sa osi dyab mem sa osi, hein. Tou kiksoz nou pran traver, mo dir an koler, sap lokal vit, vit. Sa osi dyab, dyab mem ki fer tou fer sa. Bizin aret sa bann move manier la. Militer. Kan ou rant dan militer, bann la fini dir ou sa. Si kan to pe lager, si to kamarad ki dan mem larme avek twa, inn tonbe, inn blese, to bizin fer tou to zefor pou tir li la, pa amenn li deor. Li dir, pa dir? Me nou ki nou fer? Nou fer tou lekontrer. Kan nou trouv kikenn inn blese, nou les li res la mem. Se pa sa lavi spiritiel. Sa se bann taktik di dyab sa. Lekontrer, bann zanfan de Die, nou bizin soutenir nou lezin lezot. Nou bizin konpran nou lezin lezot. Si nou agase, nou ankoler, nou ankoler avek ledyab, avek ladverser. Sa linflians ki kapav rod pe gagn pouvwar lor lavi. Se sa ki Bondie finn apel nou pou fer. Li dir, votre adversaire, le diable, li pe rode. Ou konn dir ki vedir rode? Li pe rod lokazion. Li kouma enn lion ki pe rod enn viktim pou li manze. Frer, pa pou mwa sa, pa pe koz lor mwa. Pier pa pe koz lor mwa la, li pe koz lor twa osi la, lor nou tous. Mwa osi li pe veye la. Ledyab, li rod lokazion pou devor nou. Ekout bien, frer e ser. Kan mo dir ou ki ledyab, li pe serse kouma enn lion rizisan pou devore, pa pe fer ou, ou pe gagn per kan mo dir sa. Sa si ou gagn per, vedir ledyab pe fer ou gagn per. Ou bizin pa gagn per, pe met ou an gard la. Pou pran prekosion. Si mo dir ou fer atansion kan to pe marse dan sime, atansion kamion vinn tap ar twa. Ayo, mo gagn per, atansion kamion tap ar mwa, res an plas, res an plas, non. Ou pou gete bien. Se sa, ou bizin lor gard, parski li dir nou isi, soyez sobres et veillez. Votre adversaire, le diable, li pe rode kouma enn lion rizisan, li pe serse kisannla li kapav devore. Vedir, sa li zoli, sa ti bout lalign la. Li pe serse kisannla li kapav devore. Vedir, li kapav trouv bann dimoun ki li pa pou kapav devore. Ki nou form parti parmi sa bann dimoun ki li pa pou kapav devore la. Qui sont ceux ki ledyab pa pou kapav devore zot? Lev zot lame lao. Dir, o nom de Jésus-Christ, mo konfese, mo deklare ki ledyab pa pou gagn okenn lokazion pou devor mwa, parski mo pou veye dan mo lavi spiritiel. Mo pa pou donn li lokazion fer seki li kontan avek mwa. Dakor? Selman li dir nou, pou nou kapav reziste li avek enn lafwa ki ferm, nou bizin sob e nou bizin veye. Les mo explik zot ki vedir sob, ki vedir veye. Sob vedir se lekontrer. Kan enn dimoun li sob, vedir li lekontrer d'enn kikenn ki sou enn linflians. Nou pran lexanp enn dimoun ki iv. Ou kone ki vedir iv? Qui sont ceux ki kone ki vedir iv? Iv vedir sou, soule. Wi? Vedir nou dir sa dimoun la, li sou linflians. Zame nou tann dimoun dir sa, kan li bwar, li bwar so lespri osi. Savedir kan li bwar, li bwar so lespri osi. Ki vedir li sou linflians. li pena kontrol lor limem. Li pou al fer kiksoz ki pa ti bizin fer, li deregle. Eski zot pe konpran? Dayer, li dir nou dan Efezien sapit 5, verse 18, « Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. » Vedir enn lavi dezord. Li deregle net. Sob vedir, non, enn dimoun ki kone ki li pe fer. Li pa sou linflians. Enn anfan de Die bizin kikenn ki sob, ki kone ki li pe fer. Ayo frer, mo pa'nn kone mo'nn poz mo lipie. To bizin kone kot to poz to lipie, to enn anfan de Die, twa. To pa parey sa bann dimoun ki dan lemond la, ki poz lipie kot gagne, pa kone kot pe ale. To enn anfan de Die, to bizin kone kot to pe marse. To bizin kone kot to pe poz to lipie. To bizin kone ki desizion to pe pran. To bizin kone ki direksion to pe pran. To enn anfan de Die, twa. Dimoun ki pa konn Bondie, mo dakor si zot fer koumsa. Me twa, to pa kapav sou linflians. To pa kapav sou linflians, sou kontrol enn lot inflians. Nou bizin toultan sou linflians di Sintespri. Akoz sa ki nou dir nou taler la. Ne donnez pas accès au diable. N'attristez pas le Saint-Esprit. Parski kan nou pe atriste le Sintespri, vedir lediab pa pe gagn lokazion. Kan nou pe atriste le Sintespri, vedir lediab pe gagn lokazion. Li kler. Nou sob. Me kikenn kone ki nou pe fer. Parski enn kikenn ki pa sob, mo'nn deza dir sa, pou bann kikenn ki zame finn tande, mo redir li. Enn fwa enn kikenn, kan li'nn bwar, li'nn bien bwar, li pran kas, li apel bann ti zanfan, "Vini, vini," li tir tou so kas, li partaze. Li bwar net la, hein. Manz, pran ase gato. Li ouver, li met lame dan pos, tou seki ena, li tire, done. Landime, tan li leve, tan li finn vinn a limem. Li dir, "Kot mo kas ete?" Li kriye so madam, "To kokin mo kas kan mo'nn sou. Retourn sa kas la isi." Madam, "Me to'nn donn bann zanfan." "Non, zame mo ti donn bann zanfan." Li ti bwar so lespri. Savedir li sou kontrol, li sou linflians. Boukou de zan, frer e ser, dan lemond, zot koumsa, zot sou linflians. Ki zot pous zot pou fer kiksoz. Enn dimoun al swiside, se sou linflians ki li fer sa. Li desid pou al swisid li. Li sou enn linflians. Enn kikenn desid pou al touy enn kikenn, li sou enn linflians. Li pa sob sa moman la. Si li ti enn kikenn ki sob, li pa ti pou fer, li pou dir, "Non, ki mo pe fer, mo pe touy enn dimoun la. Mo pa pe touy enn poul la. Pou mo manze, mo fer enn Kentucky." Li pou kone ki pe touy enn dimoun. Me kouma li pa kone? Apre ki li vinn a limem, li dir, "Ayo, ki mo ti fer?" Hein? Li ti sou linflians. Spiritielman parlan, pep de Die, lediab oule ki nou sorti sou linflians de Die pou nou tom sou so linflians. Parski li enn adverser de Die. Adverser vedir li fer tou lekontrer seki Bondie dir. Li toultan an konfli avek Bondie. Lediab pou toultan an konfli avek nou, pep de Die. Li pa pou dakor ki nou pe mars avek Bondie. Ou koumans priye, li pa pou dakor. Ou koumans medit laparol de Die, li pa pou dakor. Ou dir, "Eski mo kontan, aster mo koumans pardonn dimoun?" Li pa pou dakor. Li dir, "Ki to pe pardonn sa kikenn la, taler demin li pou rever sa ankor." Li pa pou les twa pardone, parski lediab pa oule ki to rant dan leplan de Die. Li oule to res an aryer. Li le ki li gagn toultan pouvwar dan to lavi. Li manipil twa, li kontrol twa. Se sa so devwar, se sa so plan li. Li enn adverser de Die. Mo krwar dan lemond footballistik, nou kone ki vedir adverser. Parfwa, ena bann zwer ou trouv li met gol, apel sa own goal. Nou tann dir own goal? Ki vedir own goal? Ena boukou pa kone, parski bann madam pa tro konpran sa, zot. Isi, dan Moris, se mwa ki pa konpran. Li met gol dan so poto mem, li dir, "Kouma mo pa met gol laba, mo met isi." Tro lwin pou al met gol laba, mo met isi. Me konbien de fwa, pep de Die, nou met gol lor noumem? Nou les lediab servi nou pou met gol lor noumem. Nou detrir noumem, nou koz negativman lor noumem. Nou koz gonaz, kouma toultan nou finn dir. Nou permet Satan gagn pouvwar lor nou lavi, nou permet Satan kontrol nou lavi, manipil nou. Epi nou dir Lesintespri, li avek nou? Non, frer e ser. Lesintespri pa koabit avek lediab. Mo redir bien. Lesintespri pa koabit avek lediab. Lesintespri, li pa pran lord avek lediab, li pa pou les li tom sou linflians di diab. Le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Dieu ki Bondie finn donn nou pou diriz nou dan tout laverite. Li pa pou kondir nou dan lerer, me li pou kondir nou dan tout laverite. Epi li dir nou veye, nou bizin sob. Kan eski nou kapav veye? Se kan nou sob. Kan nou latet lor zepol. Kan nou kone ki nou pe fer. Kan nou kone dan ki direksion nou pe marse. Lerla nou kapav veye. Eski zot la mem? Sa enn dimoun, kan li pe marse, li pa pe kone kot li pe ale, limem, li pe koz avek banbou, avek fotey, avek tou, li pe koze mem. Apre, ou dir li, li pou al lor milie sime, li pou kone, li pou dir, li pou krwar li pli gran ki sa sofer bis la, li pou aret bis la tou la, li vinn sanson tou la. Non, non, nou pa pe koz sa dan sans pou kritik sa bann dimoun la, hein. Pa sa, hein. Mo konn boukou parmi nou ki delivre de sa linflians la. Delivre, hein, de sa linflians la. Se vreman enn linflians sa ki kontrol bann dimoun. Right? Parfwa, ena dimoun dir sa, mo pa bwar boukou, mo bwar enn ti ver mem. Dan enn ti ver pe kas larmwar. Me si ti bwar gro ver, ki ti pou arive? Ti pou kas lakaz la mem. Ki ve dir, li enn linflians sa. Me le diab, se lapwisans negativite ki kontrol lavi bann dimoun. Nou pa pou kapav veye si nou pa sob. Pou nou kapav veye dan nou lavi spiritiel, fode nou enn kikenn ki sob. Nou latet lor zepol, kouma nou dir, nou sin lespri, right? Nou kone ki nou pe fer, right? Nou pa sou linflians. Akoz samem ki nou, enn anfan de Die, nou pa kapav aksepte ninport kisannla met linflians lor nou lavi. Ou ena enn volonte. Ou bizin les ou volonte kondir par lavolonte de Die, par laparol de Die, par le Saint-Esprit. Si ou anvi toultan, an tou tan, les le Saint-Esprit gagn laplas ki bizin dan ou lavi. Oh, mo poz ou enn kestion. Kisannla ki ou ti a kontan pou kontrol ou lavi? Le diab oubien le Saint-Esprit? Tou bann ki dir le Saint-Esprit, lev lame. Amen. Dir Saint-Esprit, nou aksepte se matin pou donn twa nou lavi antierman. Saint-Esprit, pran kontrol de nou lemosion, de nou santiman, de nou volonte, de nou bann dezir, de nou bann lanbision, de nou panse. Diriz nou, Saint-Esprit. Pa konplike, konplike. Donk, not complicated. Pa konplike ditou. Non? Pa konplike ditou. Mersi Segner, gloire à Dieu. Nou kontigne. Soyez sobres, veillez, vedir lerla ou bizin vizilan, ou bizin enn kikenn ki veye, get bien ki ou pe fer, vizilan, right, dan ou lavi spiritiel, right? E mwa, mo dir, toultan mo pe dir sa, se kelke tan, a lapros 20em, sa lepok kot nou pe viv la, ena enn plan ki lediab pe servi mintnan pou sedwir bann anfan de Die. Se pa enn biye davion, se pa enn parti, se pa enn lakaz, se pa enn loto, pa sa. Dimoun ki pa konn Zezi Kris, zot gagn tou seki bizin gagn koumsa dan lemond. Li pa pou sedwir enn zanfan Bondie ar sa li. Dakor? Par bann fos doktrinn. Taler, si nou gagn lokazion, taler touzour, right? Si nou gagn lokazion, mo montre ou sa verse la, kot li dir nou, dan le dernie tan, bann dimoun pou detourn zot mem de laverite, de lafwa, pou atas zot mem a bann lespri sedikter, bann demon. Samem ki pe arive aktielman la. Ena boukou de kiksoz ki pase, bann dimoun krwar, pe krwar, pe krwar, pe krwar. E zot pe inflianse par bann lespri ki pa vinn de Die, san ki zot realize. Lerla li dir nou, reziste lediab avek enn fwa ferm. Reziste li. A okenn plas dan Labib, li dir nou sas lediab. Li dir nou reziste lediab. Ou pou sas li, li pou vini enn ti moman la, parski li la, li pre kot twa la, li pe fer tou letour gramatin tanto. Li mem pous twa ki pous twa pou koz gonaz, li mem pous twa pou pans bann kiksoz ki pa bizin panse, li mem ki pous twa aswar get bann fim ki pa bizin gete. Li mem ki pous twa pou kritik bann dimoun. Li mem. Li pre ar twa, to pe sas li. Li dir, to pe sas mwa, be mo la, la, mwa mem pe pous twa pou sas mwa, sa kou la. Pou to krwar ki to sas mwa, mo la mem tou. Nou bizin les nou inspire par le Saint-Esprit. Nou bizin les nou dirize par le Saint-Esprit. Nou pa kapav sas Satan avek lezev de Satan. avek lanatir de Satan. Nou sas lediab, nou vink li, nou triyonf lor li plito, hein, mo pe dir, nou triyonf lor li, nou reziste li par le Saint-Esprit, par la parole de Dieu. Bondie pankor pran desizion kont lediab. Nou pa kapav sas li, nou pou sas li, pankor pran desizion. Bondie ti inflians, plizoumwin negativman, ti koz ar li severman, reprimann, vwala, sa mo la ki pa pe vini la. Ti reprimann lediab severman. Me desizion pou tir li net pa pou tou li ditou la, pankor arive sa. Li ankor dan lemond, li ankor pe pran kontrol. Se limem ki kas bann fwaye, se limem ki kas bann lakaz, se limem ki kas tou seki ou trouve. Enn dimoun, ou trouv enn kikenn, to tie enn kikenn akoz enn sigaret oubien akoz enn ti kas, enn 5 roupi, se pa 10 roupi, se pa 100 roupi. Touy enn dimoun akoz 100 roupi. Me kot ki tou sa? Lediab an aksion, frer e ser. Bon, pa kat sime, si ou ankor fime, ou bizin aret fime. Mo pa pas par kat sime, si ou ankor fime, ou bizin aret fime. Lontan ki ti donn sa, dir, "Ah we, Bondie konpran, les dimoun konpran." Non, pena pou konpran. Si Zezi Kris vinn enn kou la, Zezi Kris dir, to ti dir zot sa, mo pa'nn dir, Segner, parski mo ti pe dir zot ena letan, Zezi Kris pou vini apre. Parski li dir li pou vini, pankor vini mem la, be li pou vini apre. Non, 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 to bizin dir. Si to ankor kontrole avek enn sigaret, to bizin fini ar sa enn fwa pou tou. Pena okenn anfan de Die ki fime dan laprezans de Die. Nou bizin konpran sa, frer, bann ser. Ok, ou dir, ser si, wi, ena bann madam si ki fime. Anfin, ena bann madam fim plis ki bann misie. Nou bizin pa donn akse lediab ditou, frer e ser. Kouma Lesintespri pou priye otraver de nou? Kouma nou kapav pas dan leparler an lang, dan enn dimansion kot legliz, Bondie pe atann ki legliz rant dan enn dimansion, si nou ankor pe donn akse lediab? Enn sinp ti kiksoz koumsa, li, se enn akse sa. San ki nou realize, lediab pe gagn pouvwar. Nou bizin rann nou enn kikenn ki ireprosab, kouma nou ti dir lot fwa la, dan Tesalonisien, li dir ki nou lespri, nou lam e nou lekor dwa et konserve irrepreensib, vedir ireprosab devan Lesegner, pou so lavennman. Nou bizin, pep de Die, pa donn akse lediab. Eski zot la mem? Non, li telman inportan. Nou ouver nou Labib, frer e ser, gloire à Dieu, dan Efezien, le sapit 6. Efezien sapit 6. E ki dir nou, frer e ser? Li dir nou, verse 4, verse 10, sapit 6, verse 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute-puissante. Nou bizin fortifie nou. Nou bizin rann nou for. Kouma nou rann nou for? Par la puissance de Dieu. Ki vedir, pep de Die, mo pou dir enn zafer. Konpran mwa bien, mo pe dir zot. Mo retourn dan sa verse ki Pol ti dir semenn dernier la. Anfin, mo ti dir li plito. Li dir, je vous exhorte donc par les compassions de Christ à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, saint avant, hein, vivant, saint et agréable à Dieu. Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Li finn bizin dir sa. Li ti bizin dir li. Parski kan ou lir bann lepit de Pol, ou pou trouve konbien legliz ti expoze. Ena boukou bann pratik ki ti pe fer ki Bondie pa dakor. Ki zot bizin pran bann desizion. Dakor? Akoz samem ki isi li dir ou, Pol dir avek Efezien, sapit 6, verse 10, fortifiez-vous dans le Seigneur. Si nou pa rann nou for dan Lesegner, lennmi pou toultan gagn pouvwar lor nou. Nou bizin rann nou for, nou bizin pas bann moman dan laprezans de Die. Nou bizin evit bann kiksoz initil, bann letan perdi. Lapot Pol mem dir rasete letan. Nou bizin pa rasete letan, vedir nou bizin pa perdi letan. Nou bizin pa gaspiy nou letan dan bann kiksoz initil. Bann kiksoz ki pa nouri ou. Nou bizin donn nou letan a Die. Fer lavolonte de Die. Viv selman pou Lesegner. Toultan mo ti dir ou sa, mo ena enn lekip foutbol ki mo ti kontan lontan. Dakor? E lontan kan li perdi, mo perdi ansam ar li. E ou kone kan ou lekip inn perdi, ou sou enn lot linflians la. Wi, sou enn lot linflians. Lerla Bondie finn fer mwa konpran sa. Li dir mwa, kan to dan problem, sa lekip la mem ki sap twa. Sa zwer ki to pe dir gran zwer foutbol la, to pou telefonn li, li pou ekout twa. Li konn twa, li konn Richard Narcisse, li, kan to pou telefonn li. Si li enn gard kor, li kapav fer gard kor atrap twa la, zet twa dan prizon laba. To vinn deranz li. Li pou sap twa. Me mwa, mo la pou sap twa, Bondie dir. A sak fwa to dan sitiasion difisil, mwa ki pou sap twa. Akoz samem lerla mo'nn arive konpran ki fode pa mo gaspiy mo letan, fode pa mo fatig mo latet avek bann kiksoz initil. Fode pa mo dir mo donn mwa antierman dan enn sitiasion, kot landernye mo trouv mwa al fatige ar sa, li trouble mwa lerla. Lerla mo'nn arive konpran ki mo donn mo letan a Die plito. Mo pas mo letan pou Bondie plito. Parski kan mo dan sitiasion difisil, se li ki pou tir mwa. Eski zot mem? Se Die ki tir nou, frer e ser an Kris. Kifer li dir Pol, ou konn Pol, Pol, ki li gagne pou dir nou sa? E, Pol. E, Pol. Ki arive Pol? Li dir, ne donnez pas accès au diable, apre li dir, pa atriste le Saint-Esprit. Ki Pol gagne pou dir sa? Parski li kone ki le moman ki nou donn akse o diab, nou pe atriste le Saint-Esprit. E li kone ki le moman ki nou pa donn akse o diab, nou pa pe atriste le Saint-Esprit. Sinp, mo frer, mo ser. A sak fwa ki nou pas akote, vedir nou pa pe pas dan mars kouma Bondie demande. A sak fwa ki nou pe rod fer nou prop volonte, vedir Die pa pe gagn pouvwar pou fer so volonte dan nou lavi. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Ki vedir riz di diab? Bann piez. Li rize, li ranpli de tronpri, sediksion. Li anbet nou. Pa parski lediab li enn manter ki li bizin koz mwa manti. Li bizin koz ou manti. E nou zistifie nou, nou kontan, nou ankouraz noumem. Anfin, frer, ou konpran, lediab li enn manter, frer. Non, pa parski li enn manter ki li bizin anbet nou. Nou enn anfan de Die, nou. Celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde. Kouma li kapav anbet mwa? Mo enn anfan de limier, mwa. Mo dan lalimier. Li dan marenwar. Li dir nou, nou bizin pran tou bann zarm de Die afin ki nou kapav reziste lediab. Li pa dir nou sas li, me reziste li. Akoz mem ki li dir nou dan taler la, nou finn lir, right? Dan Pier, li dir nou, lediab pe rod otour de nou kouma enn lion rizisan, li pe serse kisannla kapav devore, li dir reziste li avek enn lafwa ki ferm. Li pa dir enn lafwa ferm, li koze. Me kouma mo lafwa li pou vinn ferm? Kan mo ekout laparol de Die. Kan mo pret fwa dan laparol de Die. Kan mo ekout seki Bondie dir, mo lafwa li afermi. Se koumsa ki nou lafwa li afermi, mo frer, mo ser an Kris. Pa lezot mwayin. Mo lafwa li pa pou afermi dan bann lezot mwayin. Li afermi selman atraver laparol de Die. Kan mo krwar, mo resevwar parol la avek douser, avek amour, avek imilite, mo les parol la fer so lefe dan mo lavi, mo pe permet mwa vinn for dan laparol de Die. Oh. Fode laparol de Die ena enn plas inportan. Li bizin enn plas tre, tre inportan dan nou lavi. Laparol de Die. Nou antoure avek bann parol, nou antoure avek bann promes, nou antoure avek tou kalite koze ki bann dimoun dir. Right? Les lemond fonksionn kouma li fonksione, les li manifeste kouma li manifeste. Nou pa fer parey, nou, nou krwayans se dan Bondie. Nou krwayans se dan laparol de Die. Ou pe vini demin la, kikenn dir mwa sa, mwa, demin kot sa, kot mo pou ale? Yer li dir mwa sa, avan yer. Ou pe vini demin? Kot mo pou ale? Mo deza avek Zezi Kris, mwa, seki pena Zezi Kris, kapav koz koumsa. Mo ena Zezi Kris, mo ena laverite. Ki sa dir? Laverite pa dan bor sime, pa dan kwin lari sa. Laverite trouv dan laparol de Die. Nou konfians se pa dan lang, mes frères et sœurs. Nou konfians se dan laparol de Die. Le Saint-Esprit ki diriz nou. Lemond kapav tourn anba lao, li kapav boulverse, me nou pa pou ena lakrint dan nou leker parski Die li avek nou, le Saint-Esprit li avek nou. Li dir, kan ou al dormi aswar, ou dormi san krint parski Lesintespri avek ou. Me si ou koz grenn enn lazourne, normal pa pou dormi aswar. Ou gagn kosmar. Li dir, paster, sa kosmar la. Mo dir ou, aret koz gonaz. Aret pas letan koz gonaz. Ou pou korek. Kan ou fer seki Bondie dir, krwar dan seki Bondie dir. Kan ou zanfan pa bien, poz li lame, ou enn anfan de Die, ou. Ou zanfan pa bien, pe azit azite, lediab pe fer seki anvi fer, fer li kriye, kriye, poz li lame, priye pou li. Non, mo pa amenn li devan paster dimans. Fer mwa dir lindi ki'nn ariv sa, atann ziska dimans la. Non, frer e ser. Nou ena pouvwar la an nou, nou ena repons la an nou, parski Lesintespri li an nou. Pa les lediab anbet nou. Pa les li fer nou tourn an ron. Pa les li fer nou perdi letan. Li fer nou distrer, perdi letan. Ou kone kan ou pe distrer, pe perdi letan la, avek bann kiksoz initil. Right? Be lediab pe kontan, pe asize, li dir, manz pistas, get sinema. Li asize, get sinema. Li dir, nou get enn kou ki zot fer dan sa fim la. Ki rol zot pou amene? Ou enn anfan de Die ou? Ou bizin fer li res trankil. Reziste li, pep de Die, kouma laparol de Die dir. Dan sa pasaz la mem, nou kapav lir ankor bann pwin ki koz nou, bann pwin tre, tre inportan ladan, dakor? Me les nou sote. Mersi Segner, gloire à Dieu, alelouya. Li telman inportan. Zan sapit 8, verse 44. Zan sapit 8, verse 44. Ki dir? Zezi Kris dir sa avek bann Farizien, bann skrib. Nou tou kone ki Labib dir nou, Zezi Kris sinboliz lamour. Lamour an personn. Me sa langaz ki Zezi Kris pou servi la. Zezi Kris dir avek bann Farizien, bann skrib, zot papa se lediab. Bon, pa al lakaz la, dir sa avek ou bolom, oubien avek ou madam, oubien avek ou patron. Vous avez pour père le diable, Zezi Kris dir, et vous voulez accomplir les désirs de votre père. Li enn meurtrier depi le komansman. Meurtrier parski li mem ki finn okazionn lamor rant dan lemond. Li koz manti. Il ne se tient pas dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Dan lediab pena verite, zame lediab pou koz enn kiksoz ki vre avek ou. Li pou degiz li, li pou kouver li, li pou makiy li. Letan ou ekoute, ou krwar li laverite, letan ou tom dan piez. Ou bizin ena le disernman par le Saint-Esprit pou kapav demaske li. Die donn nou le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, se enn espri de disernman, sa. Li ekler nou. Mazinn nou, pep de Die, Pier koz avek Zezi Kris, dir avek Zezi Kris, to kone to pa pou mor, twa. Zezi Kris dir, "Arrière de moi, Satan." Sa moman la, li trouv Satan ki pe koz ar li. Li pa pe dir Pier Satan, li. Li pe dir sa parol la, se enn semans ki vinn di diab. Parski mo finn vini pou mor, to, to pe dir mwa, mo pa pou mor. Mo bizin mor, mwa. E lediab pou dir li, non. To pa gagn drwa mor. Segner Zezi, to mor. Non, zame. To bizin pa mor, twa, Segner Zezi. Me si to pou mor, be nou mor ansam ar twa, ki pou arive la? Nou tou pou mor la. Non, Zezi bizin mor pou ki nou viv. Arrière de moi, Satan, Zezi Kris dir. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui lorsqu'il profère le mensonge. Ki lediab abitie dir, frer e ser, mansonz ki sorti dan so labous. Lediab, ou fini konn li par so mansonzri. Li koz ou manti, li anbet ou. Get lamazorite de zan dan lemond, lamazorite pankor konn Zezi Kris, lamazorite de zan pe ekout sa diab la mem koze. Zot ankor pe krwar an li. Tre pe ki krwar dan Zezi Kris. Zot pli krwar dan lamansonzri ki laverite. Li profère le mensonge, li koz de so profon, vedir profon ki sorti an li, seki li ena. Li enn manter e le père de mensonge, le diab. Pa les lediab flerte avek ou. Pa fer li fer ou letour. Li dir nou dan Zak, sapit 4. Mersi Segner, gloire à Dieu. Zak sapit 4. Ki dir? Soumet zot donk, verse 7. Soumet zot donk a Die. Ki li dir? Li pa dir sas lediab ankor la. Ki li dir? Reziste. Lediab pou toultan ankor la, ziska ki Zezi Kris vinn anlev legliz. Lerla Zezi Kris pou gete ki pou fer ar li lerla. Akoz samem ki osi lontan ki Zezi Kris pankor vini, lediab li ankor pe fer letou pou anbet dimoun, dan ninport ki fason pou anpes dimoun krwar dan Zezi Kris, pou fer zot mars an traver. Me nou, nou bizin touzour fer lavolonte de Die. Li dir, soumet nou donk a Die. Nou bizin soumet nou a Die, frer e ser. Kouma nou soumet nou a Die? Nou soumet nou a Die an pratikan sa parol, an krwayan dan sa parol. Nou resevwar so parol avek douser. Nou soumet nou a Die dan sa fason la. Nou soumet nou a Die an obeisans o Sintespri. Le Sintespri pe dir, "Mwa laba, mwa laba, pa isi." Le Sintespri dir, "Nou pa avanse, nou pa avanse." Li dir, "Mwa avanse, mwa avanse." Pou fer seki le Sintespri dir mwa fer. Li telman inportan. Soumet zot a Die. Nou bizin soumet nou a Die. Lerla nou reziste lediab. Li dir bien, reziste lediab. Tenir li ferm. Reziste li. Pa les li gagn pouvwar lor ou. Lerla ki pou ariv li, frer e ser? Li pou al lwin kot ou. San ki ou sase. Kan ou reziste li mem, li pou ale. Li dir, perdi letan pou fer so letour, parski li pa pran mwa mem kont. Mo dir, enn kikenn ki pa existe pou li. Enn fwa kikenn dir, "Mo pa kone, mo pa pran kont seki lediab dir." Osi lontan to fer lavolonte de Die, to kapav pa pran li kont. Osi lontan to pe mars kouma Bondie demann twa marse, to kapav pa pran li kont, parski vremem to pa interese ar li, nou pa interese, enn adverser de Die sa, enn adverser pou nou osi. Me si nou bizin veye dan nou lavi, dan bann sirkonstans difisil ki pe fer sirfas, la nou bizin pran li kont, parski li pou servi sa sitiasion la pou zet nou anba. Se sa so bann fason de travay. Li rod enn sirkonstans, kouma enn sirkonstans prezante inpe negatif, negatif la. Lerla li atir ou latansion par sa, li fer ou dekouraze, li rod retenir ou an aryer pou anpes ou avanse. Parski se fason de travay ki ti toultan koumsa. Parfwa li pa neseserman deryer enn maladi li, me li servi sa maladi la pou fatig twa. Li servi sa sirkonstans la pou fatig twa, pou trouble twa. Li telman inportan. Eski to pe konpran? Mersi Segner, gloire à Dieu. Dan 2 Korintien sapit 11. E ki dir nou? La, mo pou fer enn ti expoze lor la avan ki nou al pli lwin ki sa. Setadir ke, donn mwa enn ti minit a ou. Setadir, nou lir dan 2 Korintien sapit 2 avan, epi nou pou al lor sa lot sapit la, pasaz la. Mersi Segner, gloire à Dieu. Ou kone, frer e ser, dan Korintien, ti ena enn sitiasion difisil. Ki sitiasion ti ena? Labib dir nou ki ti ena kikenn ki ti komet enn mal ki pa tolere dan legliz, ki interdi dan legliz. Interdi. Enn mal ki pa aksepte o sin de legliz. Legliz finn ankoler, lepep finn ankoler. Kifer sa kikenn la finn pratik enn akt parey? Parski pa ti enn plas pou fer sa. Mo pa dir ou ki li fer, ou kapav lir li lakaz. Dan 2 Korintien sapit 2. Ou kapav lir apartir sapit premie, ou trouv li. Me selman lapot Pol ekrir bann Korintien. Ou kone ki li dir bann la? Verse 11, sapit 2, verse 11. Li dir, pardonn, sapit 10 e 11, verse 10 e 11, li dir, pardonn sa dimoun ki finn fer sa mal la. Pardonn li. Kifer bizin pardonn li? afin ki zot pa donn lavantaz Satan lor zot. Enn dimoun finn fer enn kiksoz ki mal dan legliz. Linn pratik enn kiksoz ki Bondie pa ti dakor, ki interdi, ki kondanab, hein? Lepep finn bouskile par sa. Kan pe reyni, trouve bann figir pa normal, figir lour. Parski pa pe dakor sa sitiasion la. Lapot Pol dir, pardonn sa dimoun la pou ki Satan pa gagn pouvwar lor zot. A sak fwa ki enn kikenn li pa pardonn enn dimoun ki finn fer li enn lofans, dan ninport ki fason, li pe donn Satan lavantaz lor limem. Eski ou pe konpran? Dimoun la kapav pe mal fer, me si to pa pardone, to pe donn Satan lavantaz. Parski Satan kontan sa kalite terin la mem li. Kan to rankinn, to leker pa le pardone, to ena azitasion, to ena lagasman, to nerve, to eksite, to ankoler, to sap lokal, Bondie kontan sa kalite la, lediab kontan sa kalite latmosfer la, ki fer? Lerla li vinn soufle. To konn poukni? Li soufle poukni. Li soufle poukni. Ki fer? Pou permet sa mal la kontign pran lanpler e li gagn pouvwar pou regn. Pol dir, pardonn sa dimoun la pou ki Satan pa gagn pouvwar lor twa. Kifer nou bizin pardone, li telman inportan. Nou pardone pou permet ki Lesintespri gagn touzour lokazion pou azir dan nou lavi. Parski nou lavi kretienn, li kontigne osi lontan Zezi Kris pankor vini, osi lontan nou pankor kit later. Me kouma nou pou kapav kontign sa larout la, sa semin la? Nou bizin ariv viv dan le pardon. Le pardon, kouma ou viv dan le pardon, ou delivre. E sa, se enn stratezi ki Bondie finn montre mwa depi tre, tre lontan. A sak fwa ki mo fer ker avek enn dimoun, mo fer li konpran ki kouma ou demann Bondie pardon, kouma Bondie pardonn twa, right? To permet delivrans manifeste. To permet gerizon manifeste. Parski le pardon, se laport ki permet nou rant dan laplenitid de Die. Osi lontan ki ou gard enn kikenn rankinn oubien dan ou leker, dan kwin ou leker, ou pe anpes laplenitid de Die manifeste. Ou pe atriste Lesintespri. Parski Lesintespri anvi pran lanpler dan ou leker, anvi pran tout laplas, ou pe anpese akoz enn laenn, enn lamertim, enn lazitasion ki pe kontrol ou leker. Die pa kapav azir. E kisannla ki pou pey lepo kase, se oumem ki pa pe pardone. Sa dimoun ki finn mal fer la, li ena so kont a rann devan Die. Me ou, si ou pa pardone, ou pe donn lokazion lediab dan ou lavi. Akoz samem ki ou bizin veye aski se matin, mintnan mem la. Parski Die, ne donn pa akse o diab, n'attristez pas le Saint-Esprit. Nou le ki ou pardonn sa bann dimoun ki, ninport ki dimoun ki kapav finn ofans ou, ou pardonn li de vre semin, pou ki Satan pa gagn lavantaz lor ou, pou ki Lesintespri gagn pouvwar pou azir dan ou lavi. Se koumsa ki Bondie azir. Eski zot amen? Mersi Segner. Bon, kouma mo terminn avek enn verse, parski letan pe galoupe. 2 Korintien sapit 11, verse 3. Mersi Segner. Il y a toutefois, de même que le serpent ti sedwir Ève par so riz. Kouma Ève ti tom dan lasediksion? Se par le riz di diab, par so bann mansonzri. Li tronp bann dimoun, li ti tronp Ève. Je crains que vos pensées ne se corrompent, ne se détournent de la simplicité à l'égard de Christ. Kan enn kikenn, pep de Die, li donn akse o diab, li pe koronp so lintelizans. Li pou ena enn lintelizans ki koronpi, ki sal, ki malprop, ki degoutan, ki anpes li gagn kominion avek Bondie. Parski lediab, se sa so travay. Lediab zame pou lav ou linz, li pou sali ou linz. C'est le sang de Jésus-Christ ki pirifie nou, pep de Die. Le sang de Jésus-Christ ki lav nou de tou nou bann inpirte. Me lediab, li sali nou. Lediab, li rod met so bann malpropte lor nou. Li dir isi, parey kouma Ève, so panse ti koronpi enn sel kou. Enn sel kou, so panse vinn sal akoz leserpan ki ti sedwir li, ti tronp li. E so panse ti koronp, ti sali. Kot sa bann panse koronpi ki existe deor la? ki nou trouv lemond ena bann panse koronpi dan tou le nivo. Tou seki apel koronpi, tou seki apel mal, malpropte, inpirte, li bizin disparet dan nou vokabiler. Li bizin disparet dan nou lavi. Nou pa kapav gagn kominion avek Bondie, ena dimoun, mo kone, kapav ena li parmi nou, me mo pe bizin dir li akoz pe filme la, ena dimoun ki mem zot dir zot konn Bondie, zot ankor ena bann akse ver bann fim pornografik, bann liv pornografik, bann senn pornografik ki zot gete. Ou pa pou kapav fer lexperyans di Sintespri dan sa fason la. Si ou latet li permet ou get bann kiksoz ki inpir, ki malprop, kouma Lesintespri pou azir? Enn fwa kikenn dir mwa, mo get enn tigit, apre mo rant dan lasam, li al lesan de Zezi, mo korek. To pe zwe la. Lesan de Zezi la ki ete sa? To asize 1 er-d-tan, to get enn zafer ki pa bizin gete, apre lesan de Zezi, lesan de Zezi, lesan de Zezi. He, ou la. Li pa koumsa, travay la pa fer koumsa sa. Ki ou dir? Touzour paret inpe tris la. Ena kiksoz la, ki problem? Non, mo kone zot pe konsantre. Non, li vre. Parfwa, ena bann ti kiksoz ki nou pa, bann zafer sinp, sinp, hein, ki nou pa resi fer ladiferans. Nou pas akote. E kiksoz bann zafer inportan mem. Tre, tre inportan. Les nou met nou debout, frer e ser. Mo finn, kouma le dir, pa donn tou manze ki ena. Kom dabitid, pa pou kapav. Mersi, Segner. Kot mo ti pou ete san to lagras, Segner Zezi? Kot mo ti pou ete dan sa lemond la? Kot mo ti pou ete? Bondie inn grasie nou, Bondie inn sap nou, Bondie inn delivre nou. Nou pa pou retourn dan sa bann pouritir la ankor. Nou ti enn esklav de Satan. Satan ti ena pouvwar dan nou lavi. Satan ti kontrol nou lemosion, nou santiman, nou lintelizans. Li ti fer seki li kontan avek nou. Aster non, nou pa pou kapav les li gagn lokazion ankor. Zezi Kris limem nou Segner. Zezi Kris limem nou Met. Limem seli ki donn so lavi pou nou. Lediab finn permet ki nou tom sou so pouvwar atraver lapwisans de lamor, kouma mo finn montre ou o komansman. Me Zezi Kris, par so rezireksion, li delivre nou de lapwisans de lamor. Nou pa pou kapav les li kontign fer seki li kontan. Ki son seki dakor avek mwa ki nou pa pou kapav kontign les li fer seki li kontan avek nou? Dir, Segner mon Die, mo finn bien konpran to parol. Nou pa pou permet retourn kot nou sorti, la kot lediab ti gagn lokazion, ti pe kontrol nou, ti pe manipil nou, ti inflians nou, ti ena pouvwar lor nou lavi. Wi, Segner mon Die, nou finn konpran to parol. Nou pa le atriste to Sintespri ki abit odedan de nou, par ki nou finn et sele pou laredanpsion. Wi, Segner mon Die, nou pou veye a seki an tou tan Lesintespri pran kontrol antierman dan nou lavi pou to laglwar. Wi, Segner mon Die, to pardonn nou pou tou bann akse ki nou kapav finn donn Satan dan nou lavi. Me azordi, nou ferm laport. Nou ferm laport o diab, me nou ouver laport o Sintespri, pou permet to Sintespri fer so travay dan nou lavi, pou to laglwar. Mersi, Segner. Kot nou ti pou ete, pep de Die? Alelouya. Kot mo ti pou ete? Odibi kalama sikede beke, sibikede beke, salabada. Yeah! Sakayamana lezele. Sayama selemele, salala, zelele. Aleluya. Koda bakala bekele bedeke. Aleluya. Aleluya. Ode bazala baze. Dele baze. Aleluya. Aleluya, aleluya. Bedekele bekala masokolo deke zalamanaza. Aleluya. E salama selebele, salama seke. Aleluya. Aleluya, aleluya. Donk, ti a nou dan lamor.